ka bad, ha? Ha? Iyak ka bad, eh? Opo. Balakas. Ha? Iyak ka mataras, ne? Ne? Iyak ka mataras, ne? Opo. O, tawag mo na si Tito Chody. Ate Tricia. Dada Bites. Apo Virgie. Lolo Boy. Tito Jess. Ate LJ. Apo Lucy. Apo Dengdeng. Eh, member yung Apo Dengdeng. O, tawag mo yung Apo Dengdeng. Palibsa? O, asa yung ears mo? Ears. Nose. Nose. Asa yung nose mo? Nose. Ay. Asa na yung nose mo? Asa na? Asa na yung nose mo? Nose. Nose. Teeth. O, asa yung teeth mo? Asa yung teeth mo? Asa na? Ha? Bad ka? Opo. Opo. Malakas. O, tawag mo lang si Daddy Barok. Tawag mo lang si Daddy Barok. Lagyan mo na. Tawag mo lang si Daddy Barok. O, tawag mo si Daddy Barok. Tawag mo na. Andi mo. Tawag mo lang si Daddy Barok. Ay, si Ate Tricia marunong. Tawag mo Daddy Barok. Daddy Barok! O, ikaw daw. Tawag mo na. Rock! O, ikaw. Mama Meg. Tawag mo si Mama Meg. Ay, babay tayo na. Tawag mo si Mama Meg. Meg! Si Daddy Barok. Barok! Ikaw. Tawag si Daddy Barok. Na. Tawag mo na. Tawag mo sa Daddy Barok.